Ia susulu atu o i tatou. Faapei o le moli i le pogisa. La tatou amio ia lelei. O oe i lou nuu o au foi lou. Ia taʻitaʻi tonu e ua le iloa i le ala moni e tau i luga. Ia susulu atu mo Iesu. O oe i lou nuu o au foi lou. E toatele ua pelogia i le matapoto o ia Satani. Fai atu i ai le talalelei. O oe i lou nuu o au foi lou. Ia faamalolosi manu o ao, e maua ai tagata mo le alii. Fai taitoatasi lenei feau, lenei feau. O oe i lou nuu o au foi lou. Ia taʻitaʻi tonu e ua le iloa i le ala moni e tau i luga. Ia susulu atu mo Iesu. O oe i lou nuu o au foi lou. Haleluia. Haleluia, haleluia. E te laei i le viiga, e te pale i le viiga, e te afio i le viiga faaneeneeina. Le Atua manumalo, le Atua silisili ese, le Atua o Aperahamo, le Atua o Isaako, le Atua o Iakopo. Haleluia, haleluia, haleluia. Faaneeneeina oe. Faaneeneeina oe. Praise God, praise God. Tama faafetai tumau ia te oe lou viiga. Te te mu agaga faasalavei o le pogi Satani ma ana au i le viiga o lau afio e ala iā Iesu Keriso o le manumalo o lau fanau. Tasi mai e lenei taeao taitai matou i le ao laveai ma le ao faasoa o lau afio. Iu atu mea uma i lou viiga faamanuia le aiga o le faatuatua o agai mai lenei taeao ona o Iesu. Amene, amene ma amene. Hallelujah. Praise God, praise God. Glory, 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 glory. Ia, faatalofa atu i le aiga o le faatuatua i lenei taeao. Ia, ma le ifo mai ma ala i faguga lei talofa mei Fenisio, Mel, Mel Fenisio, talofa, talofa lava viia le Alii. Ia, tiute foi ma faiva o fa, o tapena ai mo lenei taeao. Ia alofa atu le Atua ma faamanuia foi. Luga o ala fita sausau atu i le mana o le toto o le Tamai Mamoe o Iesu Keriso. Ia le Alii. Aleluia. Ia le Atua tatou. Ia, talofa foi i le susuga i le. Aleluia. Pule aoga, viia le Alii, agalelei atu le Atua i lau susuga i le faaevagelia. Ia le Alii agalelei le Atua i fuafuaga o lenei taeao. Fesoasoani atu i Le amataga o lenei taeao, sausau atu le ala i le manu le toto le tamai mamoe pe a gasolo atu faatasi ma le Ekalesia. Hallelujah. I ai le agalelei o le Atua, i ai le pai a le Atua. Praise God. Hallelujah. O suʻe aʻe le tusi lea a Mataio e tai e feataui ma le tatou ia susulu atu. Hallelujah, mataupu e 5 o le tusi a Mataio, fuaiupu la lea e 16. Ia faapea ona pupula atu lo outou malamalama i luma o tagata, ina ia latou iloa lo outou amio lelei, latou te vivii atu ai i lo outou Tama o i le lagi. Ia le Alii. Upu o le pese lena, ia susulu atu o i tatou, faapei o le moli i le pogisa. O ita ita tatou te le susulu alii. Pe a taita na o le la e susulu. Na o le masina e susulu. Ae toe faafofoga mai le faitauga o le fuaiupu. Ia faapea ona pupula atu lo outou. Amata mai le 15 manaia. Latou te le tutuina foi le lamepa i le tuu ai i lalo o le mea e fua ai saito, ae tuu i luga lava o le tuuga lamepa ia pupula atu ai i e o i le fale uma. Tusa o lea talanoa i le moli, lea tuu i luga o le, o le laulau. A, mataulia la a tuu i luga o le laulau, e susulu agai o, a, e iloa o. Talofa, talofa, talofa Tanuvasa family, manuia galuega o lenei taeao, alofa atu i le aiga i Tafuna Amerika Samoa. Mataulia la lea e fai mai, aleluia, i o le moli. Ae oo mai i le fuaiupu 16 faapea mai 16, ia faapea ona pupula atu o lo outou malamalama i luma o tagata, ina ia latou iloa la outou amio lelei. Wow, wow, that is the light in us, o la tatou amio lelei. Ah, e se le manaia o afioga a le Atua. Pe a ka tatau ke le pupula alii. Faapea e leai se susulu ia ka se vaai la e susulu a. Oka, praise God. Manuia foi loto i lea taeao ma lea taeao, vaavaai atu i le aiga o le Faatuatua i le latou tufi taufao ma le gaua'i i lea taeao ma lea taeao. Ia sau foi i lea taeao ma lea taeao fai mai se komeni. Oka viia le Alii ae le gata foi lea, ia o faaali mai faatoa uma le fono tatalo le faatoa ta te iloa lelei a tagata tatalo e maua ai luga i i. Ta te le tau suea tagata tatalo. Aleluia, ta te vaai atu ai i ia latou. Ae viia le Alii, a io le ata lea o le moli, ali Anthony. Ia ese le manaia, faapea ta ita e le pei tatou ia, ia faapea ona pupula atu o lo outou malamalama i luma o tagata, ina ia latou la ia iloa la outou amio, o le pupula atu lea o tatou. Faafeaga, po o fea le palaka lea, a o lau amio, a, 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 o la tatou amio a sole, oka. Viia oe Tama, viia oe Tama i lau upu. Praise God. O le sulu i ou vae ma le malamalama i ou ala. A lea ua faapupulaina ai, faapupula atu ai o matou tagata i le i tagata uma. E vivii ai tagata i le Atua ma viia ai le suafa o le Atua. O la matou amio ua lelei, o le moli lea e mumu pea. Haleluia. O le moli e mumu i le pogisa. A outou amio ia lelei, ia lelei, o oe i lo'u nuu o a'u foi lou. Ia taʻitaʻi tonu e ua le iloa. E vaavaai mai le tagata susulu atu o lou moli. Sole. Faapea ata ita po o fea la e palaka i ai alii. Ae ese le manaia o le teuteuga a le Agaga Paia a ma le faatonutonu folau o le Agaga Paia. Haleluia, e susulu atu ai le moli i la tatou amio. Faatalofa atu i le Haleluia i lau Afioga Soalo. Ia manuia le agai atu foi ma tapenapena ma alo ma fanau i aoaoga. Haleluia, ia e le gata foi le osetia le tama tapena ai mo le galuega. Ia, viia le Alii, tatou feiloai pea i luga o upega tafailagi, e i se aso tatou feiloai ai foi ma asiasi mai. Ia alofa tele atu mo oe le tuafafine, lau oe le tina tatalo, agalelei le Alii i mea uma lava. Haleluia, o lenei aso. A faafou mai ava, talofa, talofa, talofa lava, ia agalelei atu foi le Atua. Haleluia, le agai mai si o tatou aiga. Ia pale mai si o tatou tele o tagata vave ia le latou usu le taeao o tina a. E le o, e le o challenge sa tusa, e le o lu'i ia tama. Haleluia, i le moe a, pe moe sa i le galuega po o a mea uma sa fai. E iloa lelei e le tagata le mea e tatau ona fai le vaveao po o le taeao o le tatalo. A faafeiloai atu, tama o a mai oe, tama faafetai, tama viia lou suafa, tama oka se manaia o le praise God, oka se manaia o le o le po sa na o le moe a sa galo oe, ae faafetai i le aao laveai a la lau fai mai le taeao. Ia taʻitaʻi tonu e ua le iloa, i le ala moni e tau i luga, ia susulu atu mo Iesu. Oi se manaia o le tagata lea tatou te susulu ai, a tatou amio le susulu atu ai sole. Le amio a Jesus, a o le E toatele e ua pelogia, e toatele e ua pelogia i le matapoto o ia Satani. Ioe, o le maga susulu lau amio. Leaga o lea o lo o fai tatou mogafili e taumafai ae sau lana attack a. Ioe, sau i lona matapoto o Satani e leai sou avanoa i le suafa o Iesu Keriso. I rebuke you in the name of Jesus. Out! Aua e te faalavelave i ala o le fanau a le Atua lenei taeao. Gata i lea o le faasoa a le fanau a le Atua. Ia manaia le pese a. Fai atu i ai le talalelei. O ka gale pau na tau i ai le talalelei. Praise God. Viia le Alii. Faamalolosi manu o ao e maua ai tagata mo le Alii. Tatou galulue o i ai le ola ia te i tatou. Ah, le a le uiga o lea ua faamalolosi manu o ao, manu o i ai se soifua ma se ola ia te oe. A o ka susulu atu lau amio. Mai fea le amio? Mai le teuteuga i le upu a le Atua e mai le Kenese e oo i le Tusi a Faaaliga. Tatou te vaai ai i le tusi, tatou te malolosi ai, tatou te olioli ai, tatou te fiafia ai, tatou te filemu ai, tatou te saoloto ai, tatou te manuia ai. Wow, praise God. E tafe mai pea le faauuga a le Atua e le aunoa. Ina ia, ina ia tatou tatalo i le Atua tafe mai lana faauuga. E uu tapatapa ai o tatou tagata ina ia o tatou pupula atu i lea taimi ma lea taimi, pei o le moli i le pogisa. O la outou amio ia lelei, latou te vivii atu ai i le Atua. Latou te vivii atu ai i lo outou Tama o i le lagi. Roberta Pelemasina, talofa Manukau. Viia, viia, Manuleua, talofa Manuleua lenei taeao. Viia le Alii, faamanuia atu ia te oe le tina ma le aiga. God bless you tina, faafetai tatalo. Viia le Alii. Faafetai foi mo le faatalofa. Viia le Atua. Praise God. Ese le manaia o le usuai le tatalo a. Tatou polokalame foi le fai atu. Ia e taumafai ia e fai atu le polokalame ae omai loa ma le tina ia, ia ma le afafine ma nisi o le fanau fai na ala mai, ia ua lea ua oo le taimi o aoga, ia. Aleluia. Ia fai loa le fono tatalo a. Sa masani fai le matou fono tatalo po o le 4 po o le afa o le 4. Ia lea ua fai nei ina ua ta le 5 a o fuafua i nai tamaiti ala mai le aoga. Ia faapena, ia o faiaoga a latou ia lea omai latou pese le fono tatalo. Aleluia. Tai a Peta, faafetai Ropeta mo le faatalofa. Praise God. Ia alofa tele atu foi mo oe le tinā ma i Manurewa ma le tama ma le aiga ma le whanau, manuia fuafuaga o le taeao. Se ia agalelei foi pe afai o e tapena atu mo le galuega, ese lo ta alu malosi pe afai sa fai sa ta tatalo a e susulu atu e oo foi le taimi e, e fai ai lau la fai ai lau morning tea, lau breakfast a vaavaai mai lou fale faigaluega o e tatalo a e vaai mai mo ini o mata e tatalo a ua te tago atu i mea ai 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 se mea o faaletonu po o mafu se pe le faaletonu ia ae ese le manaia pe afai sau tatalo e alofagia ai lou manava alofagia foi oe le faamalologa a le Atua. Faatalofa atu Isaac Murphy, talofa, talofa. Aleluia ia te oe le uso. Aleluia. Agalelei atu le Atua i lau susuga le faaevagelia. Ia faamanuia le Atua i fuafuaga o lenei taeao po o e tapena mo le galuega. Ia agalelei fai faalelei sau ti. Ia viia le Alii faifaimalie lou, lou taeao. Haleluia. E alofa tele mo oe ma le faifeau. Ia ma Salota ma le aiga, viia lava le Alii, ia faamanuia, faamanuia le Atua i tiute o faiva ma galuega, susulu atu lea foi le alu atu a. So se mea a tatou te faia vaai mai lau, vaai le isi mea vaai mai lau boss e ese le, ese le, ese le faigaluega malosi ae le gata i lea, e te usu malosi leaga o le e ala ona susulu faapea sa e tatalo le taeao. Sa fai sau tatalo. Ia pei ona ou fai atu, o taimi uma lava matou te usu ai e fai le, le fono tatalo. Seiavagana ua matou o ese atu, a matou o ese atu foi e, e, e pe matou te o i Savaii, ia matou o atu foi o le aiga lena e fai lava le tatalo a le aiga lena i taeao uma. Viia le Alii, ia matou foi lea fai ai le matou tatalo. Haleluia, pe a fai se faalavelave a le matou aiga. Praise God. E ese le manaia o le susulu, e fai ai tala tagata. E fai tala tagata, ia ma le isi la mea ua o isi aiga. Haleluia, sa faapena matou aiga i aso ia pe a ua i lou tama ma lou tina. E, e faifai le, le tama e ua ou maua ai, o le aso, e tau o le aso fou lenei, ae gaga uma paese mai ga ika, e ika i koe inga le faiga o le, e, e, ke iloa, ko faalelei le pese, ke iloa fai faalelei lou leo, io i lou kiga. Io i lou kiga sole. Ia makauli ia la e avatu foi e le mapo le gutu o oe mama mai le sau o le gutu. Ioe, e kongi e le toeaina le maa pe a ita tele. Ua toe kia salalau le lo. Ka la toeaina ma lou matua. Koe ke salalau le moli le. Faatoa uma le lotu a. E faapena le faatoa uma le lotu ae faalogo sole. O le a le mea sa fai a le ua ua fai mai le ava ua ua pisa mai. Viia le Alii. Ia i le agalelei e le pae matau mai e tagata la tatou amio ia lelei e susulu i le pogisa. Ua e vaai le moli, ua e vaai le moli o lau amio, o lau amio faaeteete. You have to care wherever you go. Ah, you have to watch out. Hallelujah. You prepare yourself whatever time. Hallelujah. Faafou lou soifua, faafou lou olaga, ataata ou foliga, tatalo tamā aumai le loto lelei, tamā aumai le loto, hallelujah, matagofie ia ita, hallelujah. I se mea e se tagata o tiga ia ita o lenei falefaigaluega, faamolemole, faamolemole tamā, faamagalo ita, e agalelei atu foi i se o ita mai, faamagalo atu ia te ia, vaai. Hallelujah. E ke lagona e oo i lou savali atu, totonu e lou alu atu faatalofa i lea tagata ma lea tagata o le lotu aka. E paʻi atu ou lima la e flow atu ai le la tatou amio ia le le flow atu ai le ola. There is life in your hand because of the Holy Spirit. Viia le Alii. Viia le Atua, ua leva ona fia tago mai si au uo tinā e tatalo. Aleluia, i ou lima faapea, oi talofa e lou uso, sau ia ese, ua leva ona ka fia pai aku ia te oe, ioe, le isi tinā i le isi tinā, a, talatalanoa e mai, viia le Alii, e aumai le tou mafutaga anapo ea ua ta le maua atu lava le mafutaga, oi sole, le pisi atu faalogo koe fai mai le ova, ia ua faapea ai, te u faaletonu ai lou ta mafaufau, Hallelujah, praise God. Viia le Alii, a o lau amio i lelei vaavaai i ai le pule siitia lou tulaga, e faapena le siitiaga o i tatou e le Atua i faamanuiaga ala eseese ona o lo tatou amio i lelei i lea taimi ma lea taimi ma lea taimi. Faatalofa atu foi i upega tafailagi o ai lava se tasi e maua mai le tatou faasoa i lea taimi ma lea taimi, ia ia i ai le manuia o le Atua ia te oe, ia fai mau meaai o lenei taeao, fai mau breakfast, ia o le tatou polokalame tuutuulima le afi, e alu atu lava ua uma ona faamafana, e le mafua, e pei ona ou fai atu o mea uma e te taumafai e tausami, ia, ia taumutu i luga o le afi o lau tatalo, a, lau tatamā, Faamama mai i le toto o Iesu lenei meaai la ta ai ai. Ta te le o iloa po o lava saunia po o i ai ni siama ae faamolemole faamama i le toto o le tamai mamoe o Iesu Keriso. Ai fiafia. Haleluia. O le afi lena faamafanafana i lau tausamiga o si au tatalo e tuu atu i luma o le Atua mea uma ma fuafuaga. Oka, e tupu lau olioli. Lau alu foi lenei taeao i le galuega le te alu ma ave si au breakfast. Hallelujah. Ia, hallelujah, e te taunuu loa, ia fai sinau tatalo. Ia po na ua pa lau talo i totonu o le taavale, ae amata i totonu o le taavale ua e vave mai te ua tuai. Hallelujah, le lua alu atu si ou toalua e siaki le taavale. Ma lau atu, ua e ready. Ia, e, e, ae la ua e tamoe mai ma lua tofu ou loa ma le fasi falaoa ma le tamala le ua tuu i totonu nai, nai mea na mananaia. Matou e tele matou apatuna sole, ae si ona poga lena, se o le lololo e le iloa foi e, e fai ai se kuka manaia. Viia le Atua, a, e kuu i totonu. Haleluia, se i fai mai sau faasoa oe le te faamatamata mai po o le a se mea manaia e tuu i totonu o le apatuna. Ioe, e pei ona e vaai a tatou ola, thank you Jesus, tatou faafetai ia Iesu i mea uma lava, aemaise sa e tatalo o oe o le lamepa. Ke alu ma lau amio, aleluia, e te le teuteuina, e teuteu mai e le Agaga Paia, o ou foliga e shine. Pei a e fai mai o le tusi, ia susulu atu lo outou malamalama, e pei o le lamepa i luga o le tuugalame, e tuu i luga o le laulau pe tuu i luga o le tuugalame, e susulu. Oka, vai i le mea lea e te i ai, e ala ona pogisa, leaga o oe le susulu. Ah! Hallelujah, praise God. Leaga o oe le susulu atu. Oka, vaai mai, hello, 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 so hello. O a mai le aiga, viia le Atua, good morning, good morning. Ia pe faapea, e, e te, e te le o alu atu ma sau, e te o faapea, vaai atu tamoe ma le tamaitiiti ma le, ma le isi saguisi. Na mai le, o fai mai fea, mai le, le teacher lale, mai le teacher lale ua alu atu i o, o talofa i si ou uso. Ae aumai, ai o le sagusigu, ua, na ana sina tatalo a fai le tatalo tama faafetai faamanuia lou uso fai ia faatumau pea le manaia o lana fai sanuisi ia mamā ma le sanuisi i le toto o Iesu ioe viia le Alii a alo Peta te iloa po o e tapena galuega po o oe le tapena e ave tamaiti i le aoga ia viia le Alii nei tinā foi haleluia a vaavaai atu e te talanoa soo i le upu a le Atua ia pei e ita latou ae faapena a mai e o le fia Atua Iesu la o ai a le fia Atua o le tatou Tama le Atua o le tatou Tama la i le lagi o ia o le Atua o Aperamo o le Atua o Isaako o le Atua o Iakopo o foliga ia o le tatou Tama tatou te alofa mai ese le fia Atua ioe ta te tautala atu pe faatalofa ia le Alii God is good ioe sole a lau fai mai ese le fia ae lau fai mai si ona o le afine o o le afine o le Atua a o ai e ke e ke kama ai o ai e ke ki ngā i ai Soli, i se le toʻi lalo ia tala. Aua te popole ai fua la. Leaga o isi tagata e oso le moge, e oso le, le ita pe a, pe a fai atu tala faapena tagata, se o le fia atu. Ioe. O ia au le fia atu o lou tama le Atua fai e se tala faapena, na nofo loa lea. Au le fia atua. Au le faia mea a le Atua, o mea a lou tama. Praise God. Ah, ia na vaai na nofo le alu atu au. Ua le iloa se tala e fai. Ua fai e uma tala le lalolagi faaleaga ai. A o lau viiga e le mapu, e le mapu. Viia le Atua. E lelei le Atua. God is good. God is great. God is wonderful. Hallelujah. E matua le iloa le tagata, ioe. Na le pau lava le o le fia atu ae faalogo mai. E te gagana o le gagana a le lagi. O le moli i le pogisa. Ua e tapena lenei taeao. E sauni mo tiute ma faiva ma mea uma e fuafua mo lenei taeao. Ia fai oe ma moli, ia e iloa o lau amio ia lelei. O lau amio ia lelei. Mai fea le lelei? From Holy Spirit. Holy Spirit, Holy Spirit teaches us. Ah, e, e aʻoaʻo mai le Agaga Paia ia te i tatou i mea uma. Haleluia, e mafua ai ona lelei. A fai la o le lelei e fai e le tagata, e taumafai le tagata e, e, e fai, e mate. Ae a tatou iloa o le uiga lea o le Agaga Paia i o tatou laumata ʻataʻata ma laumata fiafia, la outou amio ia lelei, ia lelei, faapei o le moli i le pogisa. Oka, oka. O ai tagata la e mate lava latou ma sona sa misa pe sa i ai se mea sa faaūū ai laua ma le toalua. Haleluia, pe i ai foi se mea ua ave le toalua le tupe le tinā. Ia, po o le a foi e latou ua latou tinā i lana taavale, latou ua, ua toeitiiti lava tu i le e lana penisini lea vave atu ai seia oo seia utu se taimi. Haleluia. A la e le fiafia i lana tama teine po o lana tamatama na alu ai le taavale po o fea sa tafao ai ma faaalu ai le ae a Viia le Alii. Praise God. Ae a sau le tagata na ma le amoga na ma le avega na e sau, ae tau mai ia te oe ma le susulu atu o oe o le moli i le pogisa, la e sau ma lona pogisa ae a te Hello my dear, hello auntie, ha, talofa, talofa uso, e a oa mai oe lenei taeao, sau, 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 i, e kalaisa, e kalaisa lea, ia, Ka ngoi ai, ioe, mo le apa wahoo, ia mo le apa tuna ngā ia whai. Ia, mo isu, i, tai ia ia oe sole. Hallelujah. Uso o vika e se tū pita. Si e ke le maua se amiotonu mai le Atua i le ita o le tagata. Ia ma, ia. I le tupu le amiotonu mai le Atua i le ita o le tagata. Ia. Ae ita aua e te agasala ai o lau akama. Ia i faapena. O mea foi na e aumai e test ai tatou, sa faapena foi na tatou faia i taavale a tatou matua, sa toa tu atu ai ina ua leai se penisini. Ia lea foi la ua fai, fai foi si au kama o togafiti lava na fai e le tagata lea o sisio o le tagata lea o Iakopo na fai. Haleluia, a o la mafuta mai ma Esau, lea foi na toe palu ai ia e lona uncle o Lapana a. Ae ala atu ae sole, ua ave foi e le Atua i o le fai togafiti o Lapana, se i talitali ai foi togafiti a le tagata le sa fai, o le mea e te faia, e ui mai ai foi le Atua e, e a. E faamalosi atu. E fai oe ma lamepa o le aso taeao lenei. Fai oe ma moli e susulu i le pogisa. Haleluia. Lau amio, vaai le moli o lau amio. Mai fea? From the help of Holy Spirit. Ah, oi se talofa lou tuafine mai le moli o le ama i Amerika Samoa. Faafetai mo le faatalofa Anatogia. Teine o le moli o le ava mai Laulii Amerika Samoa. Ia ai ua e usa tape ai ua uma le sau fono tatalo ia lea ua e tapena foi e fai ia se tia si au whanau oi ae langa o outou e ai tamaiti aoga lea i o le fale aoga a Amuia outou le la o la faapena foi le matou Malo. Ia e le faapea, e le faapea na outou aliana, lea foi ua faapena foi matou. Ia o le a mapo ai foi nai matua i le fai o meaai a tamaiti pe afai e alofagia e le Atua e faataunuu foi le polokalame a si o matou Malo, lea o le a taumafai e fai meaai a tamaiti. Ia so le manaia o atuaai le alaisa a. Ia aua ia tautuana ma tagata kuka, aua le soona faia mea lololo faasua malie. Ia, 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 faafetai, faafetai. Lau amio ia lelei. Haleluia. Pei o le moli i le pogisa. A tatou amio ia lelei, e susulu atu i fale uma. Le a fale uma, so o se tagata e tau i ai ma vaai i ai i lou soifua aulelei. Haleluia. Praise God. Po o le a le, le punefu o le tagata tulou, aua o isi tagata e fai mai o le auleaga ia o le la faifeau o fiu. Mea na ou te fa, tamā se se i faaaulelei mai ta ita ta te auleaga, ae ta te manao, ia lona uiga o lota, o le a, ia ta te manao a ia ave le viiga i le Atua. Haleluia. Ia saunia e le Atua mea lelei mo i tatou. I le fai oe ma moli o le pogisa, i le pogisa. Nei taeao le la e ui atu i le ala, o lau amio ia lelei, o le molina la e agai atu i le pogisa. Haleluia. A tau atu ta, e, e tagata e iloa la i luga o le ala, e te iloa o lana taavale a si au uo, e, e ia lamu, alo, manuia le taeao, ioe, vaavaai mai iā oe, akaaka fiafia, ala e ika. Ia, oi, ia, manuia lou taeao, alofa atu iā oe ma le fanau, ioe, alu e faapea, oi sole, se le manaia o le ofo, lau amio ia lelei, faapei o le moli i le pogisa. Ia faamanuia atu le Atua, ia i ai le agalelei o le Atua i le aiga, haleluia, o le Atua i lenei taeao. Ia sausau le ala i le mana o le toto a o agai atu i luga o ala, haleluia, ma gatonu o fale faigaluega, sausau, masini ma mea uma tou te i ai i le mana o le toto o Iesu Keriso, tatou te manumalo ai i taimi uma. Tama, faafetai lau upu lenei taeao, faamanuia lou aiga i luga o upega tafailagi, ona o Iesu le Alii ma le Faaola. Amene, amene, amene. Tito, manuia lau lauga pasese. Tito, manuia le auala, ona o Iesu. Amene.